Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la sheˍ mehˍ. Caˇ leh teˇ pawˆ tiˉ taˇ zuhꞈ-e le. Caˇ leh teˇ pawˆ tiˉ zuhꞈ-e k'o hk'aˬ hk'e la ce naˉ le. Caˇ leh teˇ pawˆ tiˉ zuhꞈ-e k'o, caˇ caˇ k'o zuhꞈ k'o k'ai pfuhˇ tehˉ uiˍ la la ce mehˍ. K'ai pfuhˇ tehˉ uiˍ la k'o teˇ hpaˍ k'oˆ ve cuˇ yiˍ doˆ-a ve k'oˆ ve naˉ le, maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ chu doˆ pfuhˇ-a ve le. Lo la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Lo la peuˬ k'o, g'a kaˇ g'a mawˬ law k'o naˉ le, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˍ piˇ tuˬ ve YouTube hpawˇ awˬ lawˉ peu 32 g'aˇ, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ comment laˇ ve awˬ viˉ paˍ Caˍ mvuhˇ te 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 le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceh daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve awˬ viˉ paˍ Caˍ mvuhˇ awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ comment taˆ laˇ ve le YouTube paˇ-oˬ naˉ. Lo la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. A lo, saˍ cawehˇ teˇ taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma Facebook hpawˇ kaꞈ, saˍ cawehˇ g'a caˇ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, le maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve saˍ cawehˇ k'oˆ ma. A heˆ leh a, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ saˍ cawehˇ caˇ ve le, saˍ cawehˇ g'a te ve naˉ. Awˬ lawn k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chaw le, vaꞈ saˍ cawehˇ maˇ cawˬ ve law k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve htaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ daꞈ heˆ law ceˇ. Le caˬ suhˉ awˬ caˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve hk'e le maˇ k'ai law ceˇ k'oˆ ma. Vaꞈ saˍ cawehˇ maˇ g'a kuiˬ k'o naˉ le, vaꞈ saˍ cawehˇ maˇ te k'o naˉ. Hk'e k'o, chi beuꞈ nyi haˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ kaꞈ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ le, saˍ cawehˇ te keu-a laˇ ve, mehˬ maˇ mehˬ ve awˬ, a shu yawˇ laꞈ hkui-a cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ chaw te mehˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, hk'a shuˍ te-a kaꞈ awˬ chehˇ maˇ cawˬ ve le, maˇ shu daꞈ mehˍ le, chaw yaˇ kaꞈ laꞈ meuˇ hkui meuˇ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te piˇ-a laˇ le. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca leh le, g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le awˬ bon te leh te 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 bvuhꞈ taˍ laˇ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, le yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, shehˆ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ teˇ mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kuiˬ awˬ te law k'o, awˬ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'o, shehˆ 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 naˉ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ngaˇ ngaˇ haˆ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˆ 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 teˇ mawˬ gaˇ ve le, ngaˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ ve teˇ mawˬ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ teˇ mawˬ gaˇ ve. Nawˬ hui lehˬ ha lehˬ dawˇ sha laˇ k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve le. Naˬ ve kuiˉ-ehˍ te leh, mehˆ hpfuhˇ kuiˉ-ehˍ te laˇ k'o le mawˬ-a kaꞈ, a loˬ, ha lehˬ maˇ g'a naˉ le, ha lehˬ maˇ g'a. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Eˬ, yaꞈ puiˉ haˉ meh teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la law. Hk'aˬ hk'e tawˆ la le k'oˆ k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ meh liꞈ bvuhꞈ laˇ ve suhˍ suhˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma. Suhˍ suhˍ teˇ mehˆ chi ngaˬ le tcuhˉ kuiˬ maˇ g'a yuˬ pawˍ mehˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Suhˍ suhˍ kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ law le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ law k'o, mi siˍ k'o naˉ le, meh siˍ laˇ, meh siˍ laˇ. Yawˇ meh liꞈ bvuhꞈ meh nyiˇ nyiˇ kuiˬ ceˇ. Nyiˇ kuiˬ k'oˆ k'o maˇ kaˇ daꞈ ve laˇ. Kaˇ daꞈ ve leh maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ kaꞈ lehˉ-aw ve laˇ. Te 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ, ha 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 le, ngaˇ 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 feu taˆ laˇ ve hk'a biˇ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve leh awˬ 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 teˇ feu taˆ laˇ mawˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ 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 le feu taˆ laˇ mawˬ. Sehˆ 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 kaꞈ feu taˆ laˇ law, mvuhˇ yeˬ laˬ law hk'aˬ hpawˇ laˬ chehˇ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ hkui le teˇ hkui chehˇ piˇ a haꞈ le chaw paˆ paˆ ve teˇ hpaˍ k'o ca mawˬ puiˉ jaˇ, teˇ hpaˍ law k'o maˇ ca mawˬ ve ceˇ le chaw yaˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ naˉ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Laꞈ taw peh awˬ hk'oˆ lo laꞈ naw cawˬ ve neˉ nyi a nyi le. Laꞈ taw peh laꞈ g'awˇ teˇ paˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ a kaꞈ le, laꞈ naw chaw maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ naw k'o teˇ yanˇ le, teˇ naw k'o teˇ yanˇ. Sehˆ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ maˇ law mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve law. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, maˇ laˬ laˇ, laˬ laˇ, maˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ. Mvuhˇ hk'awꞈ laˇ maˇ laˬ. Hk'aw hk'oˆ laˇ laˬ la ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ htaˇ Laˇ huˍ liꞈ heˆ k'o le, laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. TikTok paˆ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ na la hpehꞈ aw mehˍ. TikTok paˆ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด la le TikTok paˆ awˬ. A ciˉ maˇ jaˇ leh dawˇ ve le. Hk'aˬ hpawˇ hpawˇ kaꞈ na hkaˇ bon teˇ mawˬ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laꞈ tzuhˆ la ve naˉ. Laꞈ tzuhˆ k'o gaˇ a mehˍ le, tzuhˆ k'o gaˇ a. Ha lehˬ tuˬ naˉ uˉ te laˇ ve mehˍ. Meh po lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, oˇ ceˇ haiˉ hpawˇ meh po lonˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Awˬ, ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. ผู้หญิงลืมย่า k'oˆ ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ. Nawˉ hkiˉ hpawˇ leh kaˆ la oˬ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le loꞈ la leh meh hawˉ shaˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ yoˬ leh a, meh hawˉ shaˉ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ. Pe to hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, awˬ viˉ ma na miˇ uiˍ k'oˆ leh le pe to hpawˇ. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ mehˍ le, ceˇ haiˉ hpawˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a le, teˇ g'aˇ le le sa taˇ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aw hk'aweh hk'aw hk'aweh chaw hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ le, tcuhˉ kuiˬ laiˉ yaꞈ yuˬ tawˆ g'a ve mehˍ. Hpa nga hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, hpa nga le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ la. Wow, YouTube hpawˇ kaꞈ nyiˇ ha hiˉ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le, Facebook hpawˇ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, saꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ k'ai le ceˇ. Saꞈ caˬ hkaˇ bon chehˇ a ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi a tcuhˉ bawˬ puiˉ a law le. Ngaˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law ve dawˇ k'o, hk'aˬ ma bawˬ kaꞈ, maˇ baˬ le, maˇ ca baˬ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh te chehˇ ve mehˍ. Maˇ haꞈ k'o te maˇ g'a mehˍ le. Haꞈ ve htaꞈ pa taw le te g'a chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ laˆ mehˍ le, taˇ nyi bawˬ laˇ. Tcuhˉ haꞈ k'aˉ laˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ lehˬ le, nawˬ hui g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Naˆ tsuhˇ hpehˇ yawˇ daꞈ jaˇ law ceˇ, hpehˇ yawˇ naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ law ceˇ, g'a k'awꞈ shaˍ hpeuˇ heꞈ hehˉ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ. A loˬ ngaˬ piˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Teˇ hkui k'o YouTube hpawˇ nyi le, teˇ hkui k'o Facebook fan page hpawˇ nyi. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ hk'aˬ ma gaˬ le naˍ, 322 g'aˇ le. Hk'e te leh Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1100 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn taˍ yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Le caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ caˇ k'o chu jaˇ e la ve mehˍ. Le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e shawˍ caˆ, shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ le. Caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. Caˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ leh mehˍ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ zuhˆ caˇ keu-a k'o lehˬ, aˬ teˇ hkui law k'o lehˬ le, le caˇ jaˇ kaꞈ awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ haꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o awˬ to kaꞈ uiˍ la la ve mehˍ. Awˬ to uiˍ la k'o, i tuˬ ve chaw te haˍ jaˇ law. Uiˍ la tuˬ ve chaw te sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ i tuˬ ve chaw te haˍ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, zuhꞈ muiˉ k'a ve g'aˇ jehˇ ve chi lehˬ yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, leh le teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha laˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ kehˬ te leh le, awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh le mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mawˇ e puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh haꞈ shaˆ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ-oˬ law mehˍ oˬ. Suhˉ awˬ k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ law. Suhˉ awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 27 nyi law k'o le, nawˬ g'aˆ hpu tcuh hk'aˆ k'oˆ ve le, g'aˆ tcuh hk'aˆ k'oˆ ve nawˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ceˇ caˬ ประธาน kaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ awˬ hehnˇ mehˍ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ cawˇ e ve htaꞈ pa taw maˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o hk'aˬ k'awꞈ caˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi nawˬ hkiˉ oˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ le, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, nawˬ le nawˬ hkiˉ oˉ hk'aˆ hk'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ hu sehˉ lehˉ ve bon yehˬ hk'aw kaꞈ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh paiˇ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mawˬ daꞈ ve yoˬ, nyiˇ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ le nawˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ Laˇ hu sehˉ lehˉ htaꞈ pa taw le teˇ naꞈ k'ai leh awˬ caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve, maˇ k'o heˍ liˉ ceuˬ heuˆ gaˇ ve naˉ le ca yuˬ la hpehꞈ-aw mehˍ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi nawˬ hkiˉ oˉ le caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'aˬ gaˬ leh hk'e te leh yaꞈ nyi mehˍ le, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo 26 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Suh nyi k'oˆ ve chaw vuiˬ nyi aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Vuiˬ nyi chaw, vuiˬ chaw biˬ puiˉ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hoꞈ awˬ ha tehˬ ve law k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ vuiˬ mawˬ k'oˆ k'o awˉ lawˉ dawˆ ve le, hk'a shehˍ dawˆ ve mehˍ le. Hk'a shehˍ maˇ dawˆ k'o vuiˬ neˇ hui aꞈ k'awꞈ htawˆ la ve le. Chi htaꞈ pa taw vuiˬ dawˆ k'o k'oˍ paˉ awˬ g'a dawˆ leh hk'a shehˍ g'a dawˆ ve ceˇ le. Vuiˬ leh chaw yaˇ lehˬ maˇ htoꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o vuiˬ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ cawˬ la ve, venˇbaˆ g'a te heˍ ve k'oˆ ve naˉ le. Liꞈ hpu hk'aw lo Aˍdanˍ Iˉvaˆ awˬ co-e awˬ hk'aw lo le, laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw vuiˬ awˬ nyi chaw maˇ daꞈ ve awˬ nyi shawˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ nyi lehˬ daꞈ ve awˬ nyi yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ htoꞈ daꞈ ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Vuiˬ mawˬ k'o dawˆ pehˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ maˇ dawˆ pehˍ k'o neˇ hui a cheꞈ la ve le vuiˬ le. Hk'e k'o g'a dawˆ pehˍ ve naˉ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ suh nyi hpehꞈ leh cawˬ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ขอโทษ mehˍ le. Teˇ haˉ le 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 mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ leh, oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn ngaˬ awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ leh yuˬ cuˬ a laˇ le. Laˇ mvuhˇ miˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ le, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ naˉ le nawˬ hui sa taˇ feu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ k'awˉ tcuh chehˇ a leh yuˬ cuˬ leh le, teˇ hpawˇ le le ve sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ paoˉ hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bon page awˬ meh meh a ve kaꞈ Hi Laˇ hu yaˇ ceˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ awˬ lawn k'o, Lahu Voice Thailand le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ a. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh piˇ laˇ ve sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi leh, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi meh sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh le mvuhˇ naˆ a laˇ law meh. Mvuhˇ naˆ, mvuhˇ naˆ k'o sa naˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ le. Maˇ suh meh, ขอโทษ meh neˇ. ขอโทษ meh le, tcuh yehˇ naˍ ve kaꞈ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ maˇ na heˍ law le. Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve le, mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ k'o sa naˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te sa naˍ ve le k'oˆ piˇ k'o le, yaˇ nehˬ htaˇ pfuhˇ caˇ taˆ caˇ ve le, heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ te laˇ k'o sa naˍ ve ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh a, mvuhˇ naˆ a laˇ law le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ meh. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui yaꞈ nyi tehˆ g'a ve mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ le awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawˉ nyi taˆ la shaˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ ma hpawˇ kaꞈ, Awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hkawꞈ chi เปอร์เซ็นต์ hk'e le behˬ hoˆ taˍ ve law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ ma maˇ k'oˆ, Awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์ ภาคอีสาน hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์, กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law 60 เปอร์เซ็นต์ law meh. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40 เปอร์เซ็นต์ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law. แม่ฮ่องสอน ceˇ, เชียงใหม่ จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ ceˇ mehˍ le teˇ ha ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve law. Hk'e k'awꞈ te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi ve aꞈ ngaˬ hui g'a na k'ai peuˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve le gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o, 26 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ yanˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ehˉ teˇ diˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍma Awˬ Htaiˇ hpawˇ meuˆ loꞈ e ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ nyi nyi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 26 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ le, maˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ law, awˬ k'awˉ tcuh law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 30 เปอร์เซ็นต์ te leh 40 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo ceˇ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ ha pa peu eˬ ve mehˍ le, 10 ha pa, ha pa peu eˬ ve. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ lawˬ ehˍ hk'e ceh cawˬ lawˬ le, maˇ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ, i jaˇ kaꞈ maˇ heˆ le, a ciˉ cawˬ lawˬ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˍ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui comment awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'aw laˇ mehˍ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ le, บ้านวันดิน hpawˇ law k'o chi teˇ hkui kaˆ la oˬ ceˇ, hk'aw hk'oˆ hpawˇ kaˆ la awˬ lawn mehˍ. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ, haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ laˇ oˬ. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ le. Nawˉ hk'e oˇ ci daˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˆ la awˬ lawn le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Ngaˬ hui ceˇ haiˉ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ ceˇ le. Daꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ awˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpfuhˇ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve mehˍ le. Yuˇ hkanˍ puiˉ k'o dawˇ law a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ve ceˇ le. Yuˇ hkanˍ puiˉ ve chaw law k'o naˉ, laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˍ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. A ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, รัฐบาล le peuˬ laˇ htaˇ yawˇ hui mehˇ caˍ ve naˉ le, yawˇ hui นโยบาย te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpu teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ piˇ laˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ a ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui yawˇ hui kaꞈ hpu ca leh awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ gu chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh le hk'aˬ hk'e maˇ heˆ piˇ g'a tuˬ ve kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ le. เงื่อนไข teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le, te a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ, a shu teˇ moˍ aꞈ g'aw lawˉ piˇ tuˬ le, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ ครม. awˬ hk'aw lo le jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ chiˆ tawˆ la taˍ ve jeˬ chiˆ liꞈ naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aˇ shehˆ hk'a lonˉ tawˆ la law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ gaˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh g'a na k'o nyi hk'aˇ suh ve naˉ le teˇ yaꞈ le le kaꞈ, teˇ geh na teˇ geh k'oˆ k'oˆ k'e k'o nyi hk'aˇ suh le teˇ yaꞈ le le kaꞈ, OK le. Hk'aˬ hk'e le chi kaꞈ OK k'oˆ heˍ leh le, OK k'oˆ heˍ leh awˬ maˇ k'awꞈ moˍ ve awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Chaw paˇ awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ shaˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ lonˉ shehˆ hk'a hk'e tawˆ la law le, a shu teˇ moˍ g'a hpehꞈ ve le, le a shu teˇ moˍ maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ lawn k'o hk'a peu-eˬ maˇ piˇ laˇ awˬ lawn. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le, a shaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ oˇ hk'e k'awꞈ te piˇ law k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a la ve k'awꞈ hkiˉ ve ceˇ le. A lo laiˉ ceuˬ tawˆ la law le sa taˇ kaꞈ. Hk'e k'o, na nyi mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o เกณฑ์ใหม่ k'oˆ ve naˉ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต naˉ, a shu g'a hpehꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ g'a maˇ hpehꞈ ve le. Le awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ shehˆ moˍ hk'e pehꞈ a law le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต le 10,000 baꞈ ve aꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Maˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teˇ moˍ nyi a nyi shaˍ le. Awˉ lawˉ teˇ moˍ chaw kanˉ ga caˇ leh le ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve teˇ ha pa ve aꞈ 25,000 baꞈ awˬ hk'oˆ g'a ve teˇ moˍ law k'o le, เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve teˇ g'aˇ 10,000 baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ piˇ ceˇ mehˍ le, maˇ piˇ ceˇ. Hk'e te leh le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ sehˉ awˬ leuˉ cawˬ ve chaw aꞈ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ. Wow, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu laiˉ sehˉ cawˬ ve law k'o le, haˍ g'awˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ naˉ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw hpu chi ma haꞈ shaˉ g'a ve awˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ moˍ teˇ moˍ maˇ piˇ ve mehˍ le, chaw awˉ lawˉ teˇ moˍ maˇ piˇ ve 25,000 baꞈ leh hpu ธนาคาร awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ ceˇ. Hk'e te leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le, ha pa hpfuhˇ g'a ve 50,000 awˬ hk'oˆ g'a ve teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e te leh ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve ngaˇ sehˉ awˬ leuˉ k'ai ve teˇ moˍ ceˇ le. Maˇ piˇ-oˬ ceˇ, chi nyiˇ moˍ aꞈ, sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi k'o, a lo hteˇ k'oˆ k'o le nyiˇ moˍ maˇ pehˍ tuˬ loˍ naˉ le, maˇ piˇ ve le เงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o, ha pa hpfuhˇ 25,000 baꞈ awˬ hk'oˆ g'a ve teˇ moˍ leh ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo hpu teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ haꞈ shaˉ ve cawˬ ve teˇ moˍ k'o maˇ g'a-oˬ k'oˆ loˍ naˉ le, hteˇ k'oˆ k'o, te te leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chaw hk'a shuˍ shuˍ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, maˇ piˇ ceˇ. Chi teˇ moˍ law k'o naˉ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpu cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ maˇ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ ve k'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e te a ve teˇ hk'aˇ awˬ nyi a nyi sheˍ le, k'uˉ lo k'awꞈ nawˉ e te a ve le. Chi ve law k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Wow, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ ve mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ laˇ cawˬ taˍ ve chaw 15 laˬ 16 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo awˬ meh chehˇ taˍ ve naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a taˍ ve chi teˇ moˍ chi haˍ g'awˇ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ piˇ k'ai a ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 15 laˬ 16 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ le. Chi teˇ moˍ law k'o naˉ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ laiˉ hpawˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law. Law k'o chi teˇ moˍ chi haˍ g'awˇ ve awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh le, shawˍ keu a ve htaꞈ pa taw naˉ le, chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve naˉ, laiˉ g'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ taˆ la ve, hpehꞈ sha ve chaw meh hpu le g'aˇ hpuˇ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ ma e ve a taˍ taˍ ve le naˍ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Hk'aˬ ma e g'a ve chaw k'o hpehꞈ sha ve chaw shawˍ ve le k'oˆ leh le, le chi kaꞈ a lo na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi awˬ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Nawˬ dawˇ a k'o nawˬ k'oˆ k'o nawˬ cawˇ, ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ k'oˆ k'o ngaˬ cawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ maˇ hawˍ ve kaꞈ cawˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ maˇ hawˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ yaꞈ daꞈ taˇ diˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ naˍ uˉ hk'a dehꞈ te leh le, nyiˇ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ g'a gu ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ kanˉ hk'a cawˇ e heh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ leh le nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ naˉ teˇ moˍ le le, le nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ g'a te ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ hk'a cawˇ e le รัฐบาล kanˉ g'a hkeuꞈ tuˬ yoˬ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve naˉ le, chi ve kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le คณะรัฐมนตรี teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh a daꞈ ve sa taˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve awˇ ha baꞈ taˍ k'oˆ ve le. Teˇ จังหวัด le le teˇ geh taˆ piˇ maˇ hpehꞈ taˍ law ceˇ le. Awˬ lawn k'o teˇ จังหวัด le teˇ จังหวัด chehˇ ve cawˬ ve naˉ le hpu yehˇ caˇ ve teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ จังหวัด le le hk'a shuˍ ehˍ taˍ piˇ maˇ hpehꞈ law ceˇ. Hk'e k'o kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˇ ha baꞈ ve chi kaꞈ le, le awˬ จังหวัด awˉ lawˉ g'a taˆ k'ai piˇ tuˬ hehˉ ceˇ le. Teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le hk'a shuˍ ehˍ teˇ pawˆ tiˉ taˆ piˇ maˇ g'a taˍ law ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le teˇ จังหวัด peuˬ teˇ จังหวัด taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi leh awˉ leuˉ viˇ luˉ hk'e hpehꞈ ve naˉ, tawˇ paˉ te k'o กรุงเทพ laˇ le ภูเก็ต laˇ เชียงใหม่ laˇ hk'e k'o, chi awˬ viˇ luˉ uiˍ ve htaꞈ pa taw ค่าครองชีพ k'oˆ ve a ciˉ hk'aˆ ve naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ ve le viˇ luˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve a awˇ ha baꞈ taˍ piˇ a k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ จังหวัด le le teˇ geh te k'ai maˇ g'a law ceˇ le. G'a pehˍ te k'ai hehˉ ceˇ le. Teˇ จังหวัด peuˬ teˇ จังหวัด hk'aˬ hk'e kaꞈ, hk'aˬ nyiˇ จังหวัด awˉ lawˉ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le awˇ ha baꞈ ve a taˍ piˇ tuˬ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ sa taˇ g'a k'awꞈ law na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve teˇ ha pa ve a awˇ ha baꞈ taˍ laˇ k'oˆ ve ceh awˬ hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ naˉ le, ha lehˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ heˍ kaꞈ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ loˬ k'oˆ ma le. Taˆ loˬ a laˇ ve maw jaˇ oˬ le. G'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ heˍ kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ leh g'uˇ suhˍ law a laˇ ve le maw mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'e k'o lehˬ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi lehˬ taˆ piˇ cawˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ hkui daꞈ oˬ k'oˆ ma le. Hawˇ taˍ ve mawˇ caˇ tuˬ ve mawˇ le awˬ g'a ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ hkui daꞈ oˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ cawˇ ve mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ aꞈ kehˉ hk'aˆ taˆ la laˇ oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw g'aˇ hpfuhˇ lehˬ taˆ piˇ yaˇ gaˬ oˬ le. Shehˆ ha ngaˇ chi ve aꞈ taˍ ve laˬ ve maw jaˇ oˬ naˉ le. Awˇ ha ngaˇ ha hkawꞈ ha kaꞈ taˆ piˇ cawˇ ve mehˍ le. Taˆ piˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˆ gaˇ leh taˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ laiˉ hpawˇ yawˇ hui g'a chaꞈ nyi heˆ ve law le. Teˇ yanˇ law k'o, g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o, kanˉ ga caˇ kuiˬ maˇ cawˬ la ve naˉ. Hk'e k'o บริษัท paw liꞈ mehˆ liꞈ hpawˇ kaꞈ g'a nyi mvuhˇmiˬ ve le. g'a ve เศรษฐกิจ uiˍ la ve naˉ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a nyi heꞈ ve. Hk'e k'o teˇ yanˇ le le kaꞈ aˉ pawˇ suhˍ hk'ehꞈ ve hk'e le te hk'ehꞈ sha ve law k'o daꞈ ve yoˬ le. Aˉ pawˇ suhˍ chaw hk'ehꞈ sha jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw le aˉ pawˇ suhˍ hk'ehꞈ leh ve hk'e le maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a gu ve yoˬ le. Teˇ hpawˇ daꞈ kaꞈ teˇ hpawˇ heuˆ e ve cawˬ la puiˉ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ le teˇ hpawˇ le le, le cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ hk'a dehꞈ g'a shawˍ dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ hkawˇ tawˆ la-oˬ k'o naˉ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ ha baꞈ chi kaꞈ le hk'aˬ hk'e te kaꞈ vaiˉ chaweh ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ จังหวัด le le teˇ geh hpoˆ taˆ piˇ maˇ g'a lawˬ ceˇ le. Awˬ จังหวัด te pehˍ leh taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ nyi nyi shaˍ le sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, a loˍ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ le maˇ jaˇ. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve aꞈ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ tuˬ loˍ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o daꞈ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na le naˍ maˇ เบนซิน 991 chi le, awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Nyiˇ baꞈ kuiˬ hk'e yawˇ a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui kanˇ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o neˇ hui kaˇ le, kaˇ naˍ maˇ naˉ แก๊สโซฮอล์ 95 keu a ve teˇ hpaˍ le, 91 ca k'awꞈ keu e k'o maˇ cawˇ e la ve ceˇ k'oˆ ma le. แก๊สโซฮอล์ 95 keu a ve chaw, แก๊สโซฮอล์ 91 ca k'awꞈ pa keu ve law k'o, kaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˬ a laˇ k'o luˬ e la puiˉ ve ceˇ. Aˉ loˉ naˍ maˇ kaꞈ แก๊สโซฮอล์ 91 95 ceˇ, aˬ ma te laiˉ yaꞈ ca cawˬ naˍ maˇ suhˍ E20 E85 ceˇ, ดีเซล ceˇ le naˍ maˇ kaꞈ awˬ teˇ yaꞈ tiˉ cawˬ cawˇ le, aˬ ma te laiˉ yaꞈ cawˬ tcuh naˍ suhˍ le shu shaꞈ jaˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o, mawꞈ htawˍ naˍ maˇ peu eˬ leh ca keu kaꞈ aˬ ma keu tuˬ le k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve le, 91 95 naˍ hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ k'o le. Hk'e k'o เครื่องยนต์ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ naˉ mawꞈ htawˍ kaˇ caꞈ hkui hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ hui แก๊สโซฮอล์ 95 keu jaw a ve chaw le, kaˇ hk'aw keu a ve naˉ le, kaˇ teˇ hpaˍ keu a ve naˍ maˇ keu a ve, nawˬ hui laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ 91 ca pa keu k'o le, kaˇ teˇ hpaˍ maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caꞈ hkui teˇ hpaˍ paˆ e la ve ceˇ le, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ hehnˇ la ve ceˇ le, maˇ suhˍ mehˍ le awˬ tehˬ tehˬ hk'aˬ hk'e ve le naˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ caꞈ hkui gu hpawˇ kanˉ te chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, k'awꞈ na k'ai shaˍ le sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn a tcuhˉ na nyi sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a lo, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maˇ ca jehˇ law mehˍ. Mvuhˇ hpyawˬ kaꞈ bawˆ le, teˇ pawˆ lehˬ miˬguiˬ hawˇ kaꞈ k'awꞈ bawˆ a laˇ ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ bawˆ a laˇ ceˇ. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ le kaˇ naˆ bawˆ tuˬ ve awˬ hk'eun lonˉ yuˬ leh, le Palestine Hamas awˬ moˍ hk'aw bawˆ keu ve teˇ pawˆ Hamas awˬ moˍ kaꞈ chaw paˉ awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw bawˆ keu ve naˉ, a lo, chaw suh chaw naˬ maˇ jaˇ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw suh chaw naˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ k'ai a ve chaw naˉ, le chi teˇ hkui chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 33 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, naˬ ve awˬ 18 g'aˇ ceˇ, leh shu hpeh k'ai a ve 18 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mehˇ ve le hk'aˬ hk'e naˬ kaꞈ maˇ suhˍ ve naˉ, 54 g'aˇ mehˇ a heꞈ ceˇ. Oˇ, ngaˬ ca dawˇ ve chaw suhˍ ve hk'a cawˇ e maˇ tuˬ yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ a leh kanˉ te caˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve law k'o haˆ k'awꞈ laˇ ceˇ mehˍ, k'awꞈ la gaˬ htaˇ, awˬ lawn k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le bawˆ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ jehˇ ngawˬ ngawˬ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Shaˍ te k'o shaˍ g'a hteꞈ heh a laˇ ve le, teˇ paˉ heh a laˇ k'o teˇ paˉ kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ a laˇ ve naˉ, le maˇ yawˇ daꞈ ve naˉ g'a hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ k'ai ve cawˬ ve law k'o kaꞈ le, k'awꞈ la gaˬ htaˇ haˆ k'awꞈ la haˆ k'oˆ piˇ le. A mvuhˇ teˇ hkui mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ jaˇ laˇ k'o, k'awꞈ k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ la mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ รัฐมนตรีเกษตร hpawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu law haꞈ yuˬ chehˇ a ve ceˇ le, gu chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ le, hpu shi chaw maˇ suh k'o ca g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ le awˬ to suh a laˇ k'o, neˇ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw hpu shi htaꞈ hk'e ma ma taˇ siˉ lai chehˇ le. Nawˬ hui awˬ to le awˬ lawˉ haˆ haꞈ leh haˆ gu heꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o neˇ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ le hpu awˬ sehˉ awˬ laˬ pfuhˇ toˇ a leh vuiˬ hk'awꞈ gaˇ k'oˆ kaꞈ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Miˇ yaˇ chaw paˉ awˬ lawn a ve le hpu maˇ suh k'o ca g'a-oˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ la gaˇ ve chaw k'o haˆ k'awꞈ la-oˬ ceˇ le. A mvuhˇ teˇ hkui mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ jaˇ laˇ k'o shu miˬguiˬ hpawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hpawˇ kaꞈ hoˆ a laˇ k'o le k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ la ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh k'awꞈ nyi nyi shaˍ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve naˉ le, g'aˇ uˇ suh le awˬ hk'aw ve g'aˇ uˇ suh teˇ hpaˍ chi kaꞈ caˇ jaˇ ve law k'o maˇ daꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ve a teˇ suhˍ awˬ caˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a naˍ maˇ cawˬ ve chaw toˉ k'o hk'aˬ ma caˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi ve teˇ suhˍ awˬ leuˉ maˇ caˇ cawˇ ceˇ g'aˇ uˇ teˇ hpaˍ le. Caˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ le awˬ suhˍ caˆ k'ai chehˇ ve awˬ diˬ ca hpehꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma g'aˇ uˇ suh chi kaꞈ le เส้นเลือดตีบ k'oˆ ve naˉ maˇ awˬ hk'aw ca cuˉ chehˇ hk'e le k'ai la ve ceˇ le. Hk'e k'o a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'aˇ uˇ chi awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ suhˍ caˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'aˇ uˇ suh awˬ hk'aw ve caˇ maˇ jaˇ ve law k'o a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ suhˍ caˆ bawˆ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw teˇ hpaˍ ca cuˉ tsuhˇ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma suhˍ a naˍ ba vaˉ a naˍ le awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ maˇ le a naˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ naˉ le g'aˇ uˇ chi awˬ chi ma ma maˇ caˇ cawˇ law ceˇ le. Teˇ nyi ve teˇ uˇ hk'e ceh caˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ uˇ suh ceˇ le caˇ maˇ jaˇ ve law k'o le awˬ suhˍ caˆ bawˆ caˍ chehˇ ve awˬ hk'aw teˇ hpaˍ i la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a naˍ cawˬ ve chaw k'o chi ma ma taˇ caˇ le. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ, caˇ poˬ caˇ leuˉ k'o venˇbaˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ le chehˇ sha lawˬ-e le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh caˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ 100 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo 20 เปอร์เซ็นต์ chi chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ chaw chaw mawˇ hpehꞈ ve law ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˉ hk'e k'o chi teˇ hkui นักวิจัย teˇ hpaˍ naˉ le yawˇ hui yuˬ leh tehˆ nyi daꞈ ve awˬ hk'aw lo 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ maˇ jaˇ ve naˉ le naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo ve a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ maˇ jaˇ ve awˬ ti lehˬ naˍ baꞈ 10 kuˉ htiˆ viˇ law ceˇ. 1,239,757 g'aˇ cawˬ law ceˇ. Kuˉ htiˆ ceˇ mehˍ le chaw mawˇ maˇ jaˇ ve le. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดนครราชสีมา le 525,039 g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ shehˆ le จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ, เชียงใหม่ ve hk'aw teˇ pawˆ laˬ leh ca gu laˇ le. เชียงใหม่ ve naˍ baꞈ shehˆ ceˇ mehˍ. Chaw mawˇ maˇ jaˇ ve naˉ ngaˬ hui เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 45,112 g'aˇ ceˇ, awˬ shehˆ g'aˇ hpaˆ cawˬ law le ngaˬ hui เชียงใหม่. Naˍ baꞈ awˇ จังหวัดขอนแก่น hpawˇ 362,193 g'aˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ จังหวัดอุบลราชธานี 320,000 g'aˇ hpaˆ. Naˍ baꞈ hkawꞈ le จังหวัดนครธรรมราช นครศรีธรรมราช le 33895 le. နံပါတ် suhˍ จังหวัดบุรีรัมย์ 28898 hpaˆ. နံပါတ် 8 จังหวัดเชียงราย Ceˇ haiˇ hpawˇ le 286,894 g'aˇ hk'e cawˬ law le Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ chaw mawˇ. နံပါတ် 9 จังหวัดนนทบุรี 280,000 g'aˇ hpaˆ le. နံပါတ် 10 law k'o kaꞈ จังหวัดอุดรธานี ceˇ chaw နံပါတ် 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw mawˇ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o 10 จังหวัด chi awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chehˇ maˇ jaˇ ve le shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve chaw kuˉ hteꞈ yoˬ law le. Peuˬ aˉ k'o နံပါတ် 2 awˬ นครราชสีมา နံပါတ် 3 จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ le Ceˇ haiˇ k'o နံပါတ် 8 ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw mawˇ chaw naˉ le chaw 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ chi chaw mawˇ hpehꞈ k'ai peuˬ law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ a ciˉ k'awꞈ te heˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ shiˍ g'uiˬ k'oˆ ma le, iˉ shiˍ g'uiˬ te a ve ชานมไข่มุก k'oˆ ve le. Niˇ nawˉ niˇ nawˉ te k'o geuꞈ caˇ kaꞈ mehˍ k'oˆ ma, chawˇ e te k'o le ไข่มุก k'oˆ ve naˉ. Iˉ shiˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ชานมไข่มุก k'oˆ le ไข่มุก keu a ve hawˇ chehˇ ve maˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ kaꞈ dawˇ cawˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ceuꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le chi kaꞈ ชานมไข่มุก k'oˆ ve naˉ ไข่มุก chi niˇ nawˉ niˇ nawˉ chi caˇ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ law le. Teˇ hpaˍ k'o dawˇ cawˇ ceuꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o maˇ caˇ. Le hk'e te leh chi kaꞈ caˇ maˇ jaˇ ve law k'o, le luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ to geh awˬ gaˬ la puiˉ ve law ceˇ. Hk'e k'o teˇ nyi ve a le nyiˇ hkehˇ shehˆ hkehˇ hk'e ceh dawˬ cawˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o dawˬ maˇ jaˇ ve naˉ, le dawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ to hk'aw lo haˉ pui cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, neˇ-oˬ naˉ ne ถุงน้ำดี awˬ hk'aw lo neˇ-oˬ mawˬ ve ceˇ, 72 mehˆ hk'e mawˬ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw ชานมไข่มุก k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ teˇ nyi ve a nyiˇ shehˆ hkehˇ dawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, a lo tcuhˉ cehˇ kaꞈ maˇ heˆ law le, laiˉ hkehˇ dawˬ ve law, dawˬ jaˇ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui tzuhˇ hpfuhˇ hk'aw maˇ k'oˆ le, awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ paˇ awˬ suhˍ haˉ pui teˇ hpaˍ cawˬ la ve ceˇ mehˍ le. Haˉ pui haˉ pui chi kaꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ uiˍ jaˇ leh, a yiˇ uiˍ ve awˬ ti awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ geh awˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ ve law k'o bawˆ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve law k'o g'a hpiꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ maˇ kaꞈ yaꞈ la-oˬ k'oˆ kaꞈ hk'aˆ heˆ mehˍ le. Teˇ liˇ ve awˬ ngaˇ 40 30 40 baꞈ g'a vuiˬ yehˇ chehˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˆ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ law ceˇ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la law ceˇ mehˍ. Kaˇ naˍ maˇ maˇ keu ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve teˇ hpaˍ le maˇ taˆ la ve law ceˇ. Le awˬ lawn k'o teˇ yanˇ ka toˆ k'o hk'aˆ yaꞈ hk'aˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า ve kaˇ teˇ hpaˍ law k'o, naˍ maˇ maˇ keu naˉ aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ maˇ law ceˇ. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า ve kaˇ naˉ hk'aˬ hk'e maˇ maˇ caˇ cawˬ le naˍ k'oˆ k'o le, 2566 hk'awꞈ leh 67 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ yuˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o teˇ yanˇ naˍ maˇ maˇ keu k'o awˬ piˍ maˇ cawˬ, mvuhˇ hk'awˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o สิ่งแวดล้อม kaꞈ daꞈ ve ceˇ. Le naˍ maˇ maˇ yehˇ ve law k'o naˉ, hk'e k'o chi teˇ hkui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le aˬ ma k'oˆ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hawˉ g'aˇ hteꞈ yuˬ keu chehˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ te chehˇ ve mehˍ le. Hku mui teˇ taw hpawˇ kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˆ ve law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Hk'e k'o 2566 hk'awꞈ te leh 67 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hawˇ g'a maˇ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ คู่มือรถ k'oˆ ve naˉ le, คู่มือรถ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, คู่มือรถ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mawˬ htawꞈ mui kuiˬ hk'e k'awꞈ hawˇ keu ve k'oˆ ma, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kaˇ hk'awꞈ keu a ve naˉ awˬ tehˬ tehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ กรมการขนส่งทางบก hpawˇ k'oˆ ve le, คู่มือรถ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ tehˬ ve chi naˉ le, Kanˉ hk'aw maˇ keu pfuhˇ tuˬ loˍ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui keu pfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ca mehˇ ve shu ca hk'awˇ k'ai ve law k'o kaꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ haˍ ve ceˇ. เอกสาร teˇ hpaˍ htaiˍ leh pfuhˇ tuˬ cawˬ ceˇ mehˍ le. Kanˉ hk'aw maˇ k'oˆ mawˬ htawꞈ hk'e hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le ใบคู่มือรถ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le chi teˇ lawn lehˬ awˬ leh meuˇ yoˬ hehˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า hpfuhˇ yaꞈ la awˬ k'oˆ ma, yaꞈ la k'oˆ kaꞈ le, a lo, peuˬ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ teˇ ha pa ve teˇ hinˉ nyiˇ ha teˇ hinˉ shehˆ ha hk'e peuˬ chehˇ k'oˆ ma. Aˬ miˍ hpfuhˇ, a lo, peuˬ jaˇ le aˬ miˍ hpfuhˇ hk'e te k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw a ciˉ nyi a nyi shaˍ le, aˬ ma aˬ ma aˬ miˍ caˇ maˇ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ aˬ miˍ peuˬ jaˇ ve le, naˍ baꞈ teˇ te leh teˇ chi hk'a gaˬ ve le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Neˇ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า caˇ maˇ jaˇ ve yehˇ tuˬ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า daꞈ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ te haˉ tuˬ ve เครื่องทำน้ำอุ่น k'oˆ ve chi naˍ baꞈ teˇ ceˇ. A lo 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 le, naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ le aˬ miˍ ไฟฟ้า caˇ maˇ jaˇ ve naˉ, naˍ baꞈ teˇ ceˇ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า caˇ maˇ jaˇ ve le hk'e k'o, peuˬ aˉ k'o le, maˇ dawˇ nawˇ law yuˬ laˇ dawˇ a ve liꞈ bvuhꞈ ve maˇ k'awꞈ yuˬ laˇ law le mehˆ k'o g'aw maˍ laˇ dawˇ a ve naˉ le, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ aˬ miˍ ไฟฟ้า caˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ le hk'e k'o shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ te hehˉ tuˬ ve ceˇ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ poˬ mehˍ le, sa taˇ poˬ. Hk'e k'o, hpehˇ yawˇ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve le, na laˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ pawˆ vuiˬ yehˇ a leh daꞈ a law hkehˇ a law k'oˆ leh le laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaꞈ k'awꞈ shaˍ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi le ngaˬ awˬ ha taˆ laˇ taˍ ve chi teˇ maˬ le, ไก่ กระดูกไก่ดำน้ำมันสมุนไพร k'oˆ ve le. Chi ve meh aˬ ma aˬ ma a naˍ htaꞈ le g'a ga laˇ ve le k'oˆ k'o le chi ve le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ, cawꞈ naˍ le awˬ caˆ naˍ ve, oˉ k'oˍ muiˬ ve kaꞈ hkehˇ ve ceˇ, peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ maˇ cheꞈ ve kaꞈ bawˆ sehˉ hpehꞈ ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ le, กระดูกไก่ดำ k'oˆ a piˇ ve htaꞈ pa taw le g'aˇ mvuhꞈ ku naˆ tawˆ e ve naˆ tsuhˇ yuˬ te a ve hk'e dawˇ law. Maˇ heˆ mehˍ, chi kaꞈ le ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chaw suhˆ cehˬ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve law. Le yawˇ chaw aˬ ma hpawˇ ga laˇ g'a ve le k'oˆ k'o le awˬ caˆ awˬ ma lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi ve hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo keu a ve law le. Bawˆ sehˉ a nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ piˇ kaꞈ hk'a hehˆ k'ai mehˍ. Le oˉ k'oˍ muiˬ kaꞈ hkehˇ a law k'oˆ chi kaꞈ le bawˆ sehˉ piˇ a k'o le. Hk'e k'o yehˇ htaˇ k'o a ciˉ hk'e te jawˇ a heꞈ le jawˇ a leh le bawˆ hk'a ka naˍ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ bawˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpehˇ naˍ mehˍ le. Ngaˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o, chi hk'e te k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ vaˇ taˇ vaˇ kanˉ mui te jaˇ k'o cawꞈ naˍ ve k'oˆ ma cawꞈ naˍ ve le teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw k'awꞈ mehˉ k'aw le. Chi kaꞈ hehˉ hkui beuꞈ te le naˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chi hk'e te naˍ laˇ k'o le ngaˬ chi hpehˇ yawˇ bawˆ a leh chaw hk'e te yeꞈ sehˉ piˇ a ve le. Hk'e te yeꞈ sehˉ piˇ leh cawꞈ naˍ k'o cawꞈ hk'e te bawˆ sehˉ leh zuhꞈ e k'o le mvuhˇ shawˉ naˍ k'o k'awˇ e law e te a laˇ ve k'oˆ ma. Le yehˇ a nyi mehˍ le ngaˬ k'oˆ ve ceh taˇ na le nawˬ hui kaꞈ lawˇ a nyi le. Laiˉ g'aˇ yehˇ leh hkehˇ a law daꞈ a law k'oˆ leh k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Teˇ pawˆ vuiˬ yehˇ leh daꞈ leh laiˉ pawˆ k'awꞈ vuiˬ la ve kaꞈ maˇ mehˍ le chi ve teˇ kaw ve nyiˇ ha ngaˇ chi yoˬ. Awˬ piˇ kaꞈ hehˇ jaˇ le awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve hk'a kaꞈ naˍ k'oˆ kaꞈ le dawˆ chawˇ a ve hpoꞈ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ jaˇ law le chi ve le. Hawˉ kaꞈ hawˉ jaˇ. Hawˉ a k'oˆ k'oˍ muiˬ ve kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ. Hk'e k'o yehˇ a nyi le hk'a kaꞈ naˍ k'oˆ kaꞈ bawˆ sehˉ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ vuiˬ k'ai leh yehˇ a nyi leh le awˬ bon g'a ve le hk'aˬ hk'e te hkehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ โทรศัพท์ te leh k'awꞈ hto maˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ te loꞈ la coˇ nyi เบอร์โทร coˇ na bvuhꞈ nehˉ a ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o nawˬ hui yehˇ a nyi leh daꞈ ve law k'o le shu kaꞈ g'a k'awꞈ yehˇ k'ai k'o naˉ le yawˇ hui naˍ ve a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh na e la k'o awˬ bon g'a ve le. Maˇ naˍ ve chaw k'o maˇ loˍ k'oˆ ma naˆ tsuhˇ chi naˍ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ caˆ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ a nyi leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ. Teˇ hpaˍ law k'o hto laˇ gaˇ jaˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ te puiˉ k'oˆ laˇ ve le maˇ te puiˉ k'oˆ laˇ ve. Maˇ te puiˉ paˍ k'o maˇ te puiˉ ve yoˬ le te puiˉ paˍ k'o te puiˉ ve le. Hk'e k'o maˇ keh aw le te puiˉ paˍ chaw teˇ hpaˍ le hto loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Yehˇ a nyi leh awˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve naˉ le oˉ k'oˍ naˍ ve hkehˇ ve laˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o teˇ maˬ law k'o naˬ hk'aw hawˉ tuˬ ve le chaw awˬ yehˇ kaꞈ a lo awˬ shaˉ lehˬ hehˇ jaˇ mehˍ. Oˉ k'oˍ mui, oˉ k'oˍ naꞈ k'o hkehˇ jaˇ k'oˆ ma chi le ngaˬ k'o le. Oˉ k'oˍ mui oˉ k'oˍ naꞈ ve hkehˇ jaˇ mehˍ le. Hawˉ tuˬ ve naˉ, chaw ngaˬ ve awˬ piˍ teˇ maˬ awˬ suhˉ le, awˬ suhˉ cawˬ le chaw le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw teˇ kaw ve 150 baꞈ yoˬ le. Hpehꞈ yaw hawˉ tuˬ ve naˉ, eˬ le awˬ kaw le. Chi ve awˬ piˍ hehˇ jaˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yawˇ luˇ kiˇ te a ve k'oˆ ma hk'e k'o hk'e g'a te faˆ heꞈ ve naˉ, hk'e te faˆ leh hk'e g'a te yehˇ ve le. Oˉ k'oˍ mui oˉ k'oˍ naꞈ ve awˬ hkehˇ jaˇ mehˍ le. Chi awˬ kaw yehˇ chi heˆ kaꞈ le hpu toˇ a leh yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ bvuhˇ uˉ hpu hpeuˆ ve le, uˉ hpu hpeuˆ ve maiˇ kehˇ naˬ ve teˇ moˍ awˬ pon hkehˇ a mehˍ le. Maˇ naˬ jaˇ e htaˇ haˆ g'a yehˇ ve naˉ, naˬ jaˇ leuˉ jaˇ laˇ awˬ k'o maˇ hpehꞈ oˬ le. Naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ naˬ jaˇ e htaˇ haˆ sehˉ ve haˆ yehˇ ve law k'o hkehˇ a law le. Kaˇ bvuhˇ ve teˇ g'uiˬ naˉ le yehˇ k'o daꞈ law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve law k'o saˍ laˇ hpehꞈ aˬ. Maˇ heˆ kaꞈ chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi nawˇ hkiˇ oˇ hpawˇ le yuˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ aˬ mehˍ. Yuˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ aˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ a nyi leh daꞈ ve law k'o le, saˍ k'awꞈ saˍ laˇ hpehꞈ aˬ mehˍ le. Hk'e k'o 200 cawˬ ve le, a loˬ, le 200 cawˬ ve le, 200 cawˬ ve saˍ laˇ hpehꞈ aˬ mehˍ le. Yehˇ a nyi leh daꞈ maˇ daꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ aˬ mehˍ. Messenger hpawˇ kaꞈ te laˬ hpehꞈ aˬ. Vaˇ ngaˬ meh โทรศัพท์ coˇ paˉ teˇ yaꞈ baˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ keh aˬ le, โทรศัพท์ coˇ paˉ teˇ yaꞈ baˬ law, nawˬ coˇ paˉ hto k'ai hehˉ le. Coˇ paˉ teˇ yehˬ peuˬ a law le โทรศัพท์. Tcuh yehˇ naˬ ve hk'a dehꞈ maˇ na daꞈ heꞈ k'oˆ ma le, hk'a dehꞈ maˇ na daꞈ heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hkeh la jaˇ oˬ ve naˉ, teˇ suhˉ suhˉ naˍ laˇ ve law. Chi teˇ hkui ve tcuh yehˇ chi kaꞈ yehˇ a nyi leh le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ k'oˆ laˇ haˆ ve kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o k'oˆ laˇ haˆ ve htaꞈ pa taw k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ viˉ ma teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ kaꞈ naˍ le, tcuhˉ na nyi shaˍ awˬ hkawˇ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mawꞈ chehˇ piˇ a k'o na kaꞈ na jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve naˆ tsuhˇ shiˍ liˉ diˬ k'oˆ ve caˉ dawˬ tuˬ ve oˇ ve dawˬ a k'o, nyi ma kaꞈ viˆ jaˇ k'oˆ ve ngaˬ dawˬ jaˇ leh hk'e k'ai ve naˍ maˇ shiˍ, nyi ma shiˍ ve ve tiˉ k'ai laˇ. Yoˬ le, heˍ liˉ cuˬ chaw chi ma ma caˉ dawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Yoˬ ve kaꞈ teˇ nyiˇ ha pa ceh tiˉ dawˬ k'oˆ ve law le, chi ma ma taˇ dawˬ le heˍ liˉ cuˬ naˉ. Hk'e k'o dawˬ a nyi leh maˇ hawˍ law k'o le taˇ dawˬ le, awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ le chaw yaˇ kaꞈ awˬ to hk'aw lo le, teˇ g'aˇ hawˍ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ hawˍ ve cawˬ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpehˇ yaw tuˉ k'o, awˬ baˬ hpawˇ yehˇ tuˬ ve mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw teꞈ chiˇ maˇ heˆ naˉ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve hk'ai te yehˇ leh daꞈ maˇ daꞈ ve hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ le co paˆ te k'ai hehˉ โทรศัพท์ co paˆ awˬ leh, yaꞈ puiˉ aˉ chaw ngaˬ โทรศัพท์ maˇ k'ai laˇ law le chaw paˆ awˬ le te a laˬ awˬ naˉ shu te laˬ kaꞈ g'a hehˉ le. OK, hk'e k'o chi teˇ hkui comment g'a shaˍ le, comment le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve a nyi a nyi shaˍ hk'ai hk'ai k'oˆ a ve le naˍ. Mehˉ sawˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, naˆ tsuhˇ hpehˇ yawˇ daꞈ jaˇ law ceˇ, g'a k'awꞈ shaˍ hpeuˇ hehˉ ceˇ yoˬ laˇ. Sai tai tai k'oˆ leh yehˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ mvuhˇ mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh, laˬ oˬ mehˍ ceˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ g'a ga chehˇ laˇ shaˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na heh piˇ leh HDEG 111 piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Uˉ maˇ liˆ hpu siꞈ chu chaˇ le, yawˇ yuˇ caꞈ uˉ Laˇ huˍ paˍ le, na ja ธนากร le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ liˆ le, uˉ taˍ tuˬ tcuh hk'aw, a ma te kaꞈ maˇ sha law mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Yoˬ le, caꞈ haˉ caw laˇ caꞈ heh, yanˍ laˇ oˬ sai tai tai le. Le, yehˇ daꞈ jaˇ law ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hk'aw suhˍ ha leh ngaˇ g'aˇ hk'e loꞈ la law ceˇ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Fern Khon Doi awˬ viˉ paˍ caꞈ mvuhˇ ngaˇ ngaˇ kaꞈ feu laˇ law ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve le awˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le na chehˇ ve ceˇ le kaꞈ tuˉ awˬ ha mawꞈ nehˉ suhˍ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ehˉ ve ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ le le le, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˇ ngaˇ ngaˇ, teˇ teˇ teˇ, awˇ awˇ awˇ, shehˆ shehˆ shehˆ, piˇ taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Le Facebook Messenger hpawˇ htaˆ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le, mawˇ shaˍ gaˇ ve law k'o naˉ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ le, ponˬ law mehˍ le comment kaꞈ hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ 2000 g'aˇ hk'e taˆ la mawˬ le. Chi teˇ hkui 1300 g'aˇ teˇ loˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ ve nyi nyi shaˍ le, 94 share law, comment 917 g'aˇ, ถูกใจ nyi ma suhˍ ha piˇ laˇ ve 1100 g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ teˇ g'aˇ le.